Wrth gymharu ymweliad Interim gydag arolygiad craidd, beth oedd yn wahanol? I fod yn onest, mae derbyn unrhyw alwad wrth Estyn. Mae'r un teimladau sy'n dod pan mae'r person ar ochr arall fod yn mynd, helo, siamai, so Estyn sy'n cyrraedd. So mae'r teimladau cychwynnol yn debyg, ond yn bersonol, beth oedd y prif wahaniaeth oedd, unwaith o'n i wedi cwrdd gyda'r tîm dros teams ar y dydd Gwener neu yn ddeuddydd ar ôl i ni cael yr hysbysiad, o'n i'n gwybod yn union beth oedd yn mynd i ddigwydd. Oedd trefn y diwrnod wedi cytuno, nid wedi orfodi, wedi cytuno rhwng y prif arolygydd a fy hun, a'r ble o'n i'n mynd i fynd, beth o'n i'n mynd i fod yn edrych ar sut oedd y diwrnod yn mynd i redeg. A o'n i'n teimlo gyda'r strwythyr na, oedd e'n haws i ni fel ysgol i wybod beth oedd yn dod. Gydag ymweliad craidd, ni'n gwybod bod nhw'n mam dridiau, ni'n gwybod beth maen nhw'n mynd i wylo, ond mae lot i fi, mae lot fwy o flow i'r ymweliad craidd, achos maen nhw'n mewn mas trwy amser. Gyda hwn, ond diwrnod mae'r tîm yma, mae e mor strwythuriedig, ti'n dilyn y strwythyr, a mae pawb yn gwybod ble maen nhw'n mynd, beth sy'n digwydd nesaf, ac i raddau beth sydd eisiau dangos. So mae'r teimladau cychwynnol dal yn bwrw, unwaith mae'r cyfarfod cychwynnol wedi digwydd, o'n i'n teimlo yn barod. Dyma beth eisiau ni fynd ar ôl, dyma beth eisiau ni ddangos, a bant ni. Lle oedd y cyfnod rhybydd 5 diwrnod na'n ddigon? Ydy, oedd a nac oedd. Oedd oherwydd unwaith ni'n gwybod beth a sut mae'r ymweliad yn mynd i fynd. Ti'n gallu mynd ar ôl wedyn, dyma beth sydd eisiau ni ddangos, dyma'r meysydd ni'n gwybod sydd eisiau ni wella a gofyn am gymorth. So, o fewn y 5 diwrnod na, mae digon o amser i dynnu beth sydd eisiau ti gilydd i fynd, dyma beth sy'n gweithio, dyma beth sydd angen help arno ni. Yn lle os byddai fwy o rybydd, mae pobl yn mynd i ddechrau paratoi'n ddiangen. Mae pobl yn mynd i ddechrau tynnu walydd lawr, symud celfi, achos yn naturiol mae bob un o'n i moyn dangos ein ysgolion, a ddarpariaeth ar ei orau. Ond yn amlwg wedyn, mae'n colli'r bywyd naturiol bob dydd. So oedd y rybydd 5 diwrnod, yn 5 diwrnod gwaith sydd gyda ni, unwaith oedd y strwythyr clir o ran dyma beth i ni'n chwilio, dyma beth i ni'n trafod, roion ni'r amser i baratoi hwnna yn lle gorfeddwl yr ymweliad. A doedd dim angen tystiolaeth yn yr ystafell arolygwyr hithiol na ddim byd fel yna? Nac oedd, a oedd hwnna'n wahanol, achos ar un ochr, o'n i'n teimlo fel, rhaid, mae eisiau rhoi copi o hwn, a copi o hwn, a tynnu hwnna, ond, achos oedd dim angen, naturiol, oedd hwn i gyd wedi paratoi, oedd e fewn ffeil, so os fydde rhywun moyn gweld, oedd e ar gael i bobl i weld. Yn y sefyllfa ni, buodd peth o amser rhwng yr arolygiad craidd a'r interim, so ffocyson ni'n fwy ar flaenoriaethau'r ysgol. Felly ni, oedd eisiau copi o'r cynllun dyblygu ysgol, oedd eisiau copi o'r monitro yn erbyn blaenoriaethau, ond doedd dim eisiau cael nhw lan ar yr iar erbyn dydd Llun, neu erbyn dydd Mawrth. Oedd amser dy fi baratoi nhw, i gael nhw, i ddangos beth oedd yn gweithio, beth oedd eisiau gwella, a bod copi caled ar gael ar y diwrnod. Oedd y system na wedi helpu, achos eto, gorfeddwl, gorparatoi, yn gallu cymlethu'r broses. Ond oeddech chi'n teimlo yn ystod y diwrnod bod chi'n rhan greiddiol o'r tîm? Bues i'n ffodus iawn, ges i ofyn i fynd rownd gyda'r arolygwyr yn ystod y diwrnod cyfan. Oedd y bore yn strwythuredig o ran dyma'r blaenoriaethau, dyma beth i ni'n mynd ar ôl, a gofynnon nhw i fi yn benodol beth o'n ni moyn iddyn nhw wneud yn prynhawn, a gan oedd datblygu'r ddarpariaeth ar y cynllun dyblygu ysgol, eithon ni am dro i weld heriau yn y prynhawn, a ges i fod yn rhan o hwnna. So o ran ysgrifennu'r cynllun dyblygu ysgol, o ran hunan fonitro, o ran y broses gwella ansawdd i'r ysgol, oedd hwnna'n rhan naturiol o'r diwrnod, a ffaith ges i fod yn rhan o bob sgwrs, a unrhyw gwestiwn yn cael ei ofyn, allai fynd i ôl hwnna, allai fynd i ffindio hwnna, allai fynd i gasglu hwnna. I fi oedd hwnna'n gryfder i fi.
wedi gallu gweld monitro'n digwydd, wedi gallu hunan wirthuso yn fonitro personol, ond hefyd wedi gallu gweld mae beth i ni'n neud yn gweithio o lygad rhywun arall, ond hefyd yma meysydd gwella sydd eisiau ni ystyried. Felly oedd y ddeialog proffesiynol yna yn bwysig i chi, a mae hwn wedi'ch cefnogi chi adnabod yr ysgol hyd yn oed yn well wrth fyfyrio ar y cynnydd mae'r ysgol yn ei gwneud? 100%. I raddau, mae'r adroddiad, fi'n gwybod mae'n cyfynedig o ran nifer o eiriau, ond wrth eistedd yn y stafell a derbyn y bwydo nôl, oedd y bwydo nôl llawer yn ddyfnach na beth oedd ar y llythyr, a oedd yr holl bethau positif a'r mannau gwella oedd yn cael ei drafod yn bwydo syth mewn i adroddiad gwella'r ysgol, syth at broses monitro'r ysgol gyda'r staff, ac yn ogystal syth at y llywodraethwyr, oedd fel pob un o'r randdeiliad a dealltwriaeth gwell o beth oedd mynd mlaen yn yr ysgol. Felly pa neges fyddwch chi'n rhoi i bennaeth neu arweinydd ysgol efallai sydd heb gael ymweliad interim eto? Anadlwch. Achos eto mynd nôl y cwestiwn cynta, mae'r galwad ffôn yn dod, a na peth cynta mae pob un o'n i'n neud yw Estyn, ond anadlwch, peidiwch fynd i or-baratoi, arhoswch i siarad gyda'r prif arolygwr, trefnwch y diwrnod gyda nhw, i raddau peidiwch bod o'n gofyn cwestiynau, achos nes i ofyn, wel mae hwn gyda ni, fi'n gwybod dyw e ddim yn ffocws mowr am y diwrnod, ond mae'n ffocws i fi, a geithon ni'r cyfle wedyn i fynd i weld agweddau arall yn ystod y monitro naturiol. So peidiwch fod o'n gofyn cwestiynau, peidiwch or-baratoi. Unwaith bod chi'n gwybod yn union beth mae'r arolygwr mae'n gweld, beth yw trefn y diwrnod, dangoswch beth sy'n gweithio, dangoswch beth sy'n dda, a gofynnwch am help gyda'r mannau sydd eisiau gwella. Alle mae hwnna wedi'ch cefnogi chi a'ch staff i flaenioraethu y mannau gwella ymhellach? O, ydy, 100%. A falle ambell i agwedd le o'n i'n monitro falle'n rhydyn, a o'n i'n falle gofyn bod eisiau mwy o'r flaenoriaeth ni, a bod cael pobl proffesiynol yn dod mewn i'r ysgol yn mynd, mae system yna'n gweithio. Mae'r lefel her yn addas, mae'r ddarpariaeth yn addas, mae'r heriau wedi cynllunio'n addas. Oedd e'n rhoi cyfle i fi gael mi nôl i fynd, o'n i'n hunan wirthuso yn systemau personol hunan wirthuso, a trwy'r broses proffesiynol na. Felly mae wedi atgyfnerthu chi a wedi'ch iwsgilio chi fel pennaeth hefyd? O, 100%. 100% ydy. Just wrth gael y sgwrs na, pobl i ddod mewn, i glodfori'r ysgol ar beth sy'n gweithio, ond hefyd i gefnogi ni gyda, mae'r meysydd yma sydd angen gwella, beth am. Diddorol. Felly grynhoi te, mewn 3 gair, sut fyddech chi yn disgrifio y profiad o gael ymweliad interim? Buddiol, gwerthfawr a chefnogol. Gwych. Diolch yn fawr i chi. Diolch.